Snarpur skjálfti, 4,9 að stærð reið yfir við Fagradalsfjall í morgun. Yfir 2000 skjálftar hafa mælst þar frá í gær. Talið sennilegt að nýtt gos hefjist á svipuðum slóðum og það síðasta. Grindvíkingar halda þó rósinni. Grunnskólabörn voru í meiri hluta þeirra 318 sem greindust með kórónuveiruna í gær. Sóttvarnalæknir segir óvíst hvort að hafi áhrif á þróun faraldursins að ríkisstjórnin hafnaði tillögumann sem að fresta skólahaldi eftir jól. Einkenni ómikron-afbreiðsins virðast mildari en einkenni fyrri afbreiða COVID samkvæmt rannsókn í Suður-Afríku. Ekkert lát er á útbreiðslu veirunar í Evrópu. Brátt verður útgöngubann nætur í Katalóníu og Spáni. Jólamessur verða víða með óhefðbundnum hætti. Á Akureyri þurfa kirkjugestir að fara í hraðpróf á meðan sóknarbörn á Fljótsdalshéraði syngja en jólin í vefútsendingu. Ég var hægt og rólega að drepa mig, segir Guðmundur Felix Grétarsson sem sökk í mikla eiturlyfjaneyslu eftir slysið þar sem hann missti hendurnar. Hann smyglaði eiturlyfjum og seldi þau. Gott kvöld. Mikil jarðskjálftavirkni hefur verið á Reykjanesskaga síðan í gærkvöld vegna kvikuhlaupsið Fagradalsfjall. Líkur eru á að þær fara að gjósa á ný. Vísindamenn telja að ef komið til eldgoss sé líklegt að kvika komi nokkur hratt upp á yfirborðið. Óvissustigi almannavarna hefur verið lýst yfir vegna jarðskjálftahrinu við Fagradalsfjall. Meira en 2000 skjálftar hafa mælst þar síðasta sólarhring, þar af á fjórða tug skjálfta yfir þremur að stærð. Það var búið að vera rólegt hér við gosstöðvarnar mánuðum saman og goslokum var meira þess að lýst yfir síðustu helgi. En í gærkvöldi tók jörð að skjálfa hér við Fagradalsfjall og vísindamenn telja líklegt að fara að gjósa nýju að öllu líkjötum hér á sama stað og gauð síðast. Grindvíkingar vöknuðu upp við vondan draum í nótt þegar skjálfti 4,2 að stærð reið yfir. Og maður sefi nú ekki mikið. Við svona yfir 3 sko. Vaknaðir þú við skjálftana í nótt? Já, ég vaknaði. Og vakti svona frá 4:30 til morguns. Þú hefur vaknað við skjálftan í nótt? Já, já. Ekki sofna síðan. Did you feel the earthquakes? Yes, yes. Maybe 3 times, I don't know. Did you wake up last night? Yeah. Það virðist allt með kyrrum kjörum hér við eldstöðarnar akkurat núna, en frá því að við komum hingað á staðinn þá hefur jörðin skolfið nokkru sinnum undir fótum okkar. Þó eflaust ekkert í líkingu við stóra skjálftan sem var í morgun. Sá var 4,9 að stærð. Við vorum að funda hérna upp á bæjarskrifstofu og ég held að það hafi ekki farið fram hjá neinum manni að það var svona nokkuð drjúgur skjálfti. Stelpa mín vaknaði reyndar í morgun, bara í sjokki að henni brá svo mikið sko. Ég fann núna í morgun, ég fann ekkert í nótt. Ertu hræddur að þetta sé að byrja allt saman aftur upp á nýtt? Nei, mér alveg sama. Nei, bökum ekki neitt. Það má alveg gjósa mín vegna. Eftir fyrir hreinu þá byrja endaði með gosið sko. Þá hættu skjálftarnir. Þú vilt frekar hafa gosið heldur en skjálftarnir? Já, miklu frekar. Ég þarf að gjósa bara gís. En það fer að gjósa bara hérna nær bænum? Já, það kannski vera. Ef þetta var skýjað þá skýður það og þá var ekkert annað að horfa sér. Þrátt fyrir allt var reytingur af ferðamönnum sem lagði leið sína að gosstöðum í dag, en ekki allir gerðu sér þó grein fyrir stöðinni. I felt a few earthquakes, but I didn't realize they're expecting an eruption. Is it scary? No, maybe it should be. Eitthvað aukinn viðbúnaður hjá ykkur í dag? Nei, það það ekki. Við erum náttúrulega bara að fylgjast með eins og allir aðrir og svo sem klári fyrir það að þetta fari aftur á sama veg, en svo bara spurning hvar og hvenar og hvort. Já, hvar, hvenar eða hvort að verður af gosi af nýju. Já, þetta er að vera margir sem að spyrja sig að því í dag, en Kristín, þú veist kannski meira um það. Hvernig lýsir þið í stöðuna? Já, við teljum að þessi jarðskjálftahrina sé til marks um kvikuhreyfingar og við höfum verið að fylgjast með þenslu á töluveru dýpi á svæðinu og nú er eins og þessi kvika sem var að safnast fyrir á þessu dýpi sem núna farin að tróða sér inn í þessa brotgjörnu skorpu og þá á sama stað og gangurinn, kvikugangurinn myndaðist þess í vor. Þannig að það er kannski mesta líkur ef það kemur til gos að það kom upp á sama stað en það eru þetta stærra svæði sem líkur undir. Þannig að það er töluverð óvissa núna hvort að það verður gos eða ekki, hvenar það verður og þá nákvæmlega hvar. En er líklegra að það verði einmitt á svipuðum slóðum?
Já, við teljum það að hérna, sem sagt, það náttúrulega myndaðist þarna ákveðis svæði þegar þessi mikla hrina gekk yfir í vor og sem sagt, kviku gangur myndaðist þá og verður mikið tognun, kvikan finnur sér leið þar og það er svona líklegast, verður að telja líklegast að hún finnir sér sama farveg aftur. Gæti gosið fyrir jól? Já, við getum ekkert útilokað það. Átti viðastofa nokkuð við þetta þegar hún spáði rauðum jólum? Nei, reyndar ekki. Einmitt, takk fyrir þetta, Kristín. Og við látum þessu lokið hérna frá viðastofunni en við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með gangi mála. Það gerum við svo sannilega. Takk fyrir þetta, Alma og Kristín. Sóttvarnalæknir segir óvíst hvort áformum óbreytt skólahald eftir áramót hafi áhrif á það hvernig kórunuveirufaraldurinn þróast. Tillögan sem að jólafrí skólan yrði framlengt var hafnað á ríkisstjórnarfundi í gær. Flestir sem greindust í gær voru börn á yngri stigum grunnskólans. Í gær greindust 318 með kórunuveiruna þar að 51 á landamærunum, en ekki hafa jafnmargi greinst þar á einum degi þar sem af þessu ári. Sóttvarnalæknir segir að smitin séu flest hjá börnum á aldrinum 6 til 12 ára. Það er stærsti hópurinn og það er stærsti hópurinn sem er í einangrun og það er líka stærsti hópurinn hlutfallslega sem er að smitast. Sífellt hærra hlutfall smita er af ómikrón afbrigði koronavirunar. Í gær var hlutfallið 70%, í fyrradag 50% og daginn þar áður 30%. Við vitum að ómikrón er í miklum vexti og við vitum að það breiðist miklu hraðar út heldur en delta. Tvöföldunar tíminn á útbreiðslunni eru 23 dagar þannig að það kemur ekkert óvart og það verður bara alls ráðandi hér eftir stuttan tíma. Nýjar sóttvarnareglur taka gildi á miðnætti og í þeim er að mestu farið eftir tillögum sóttvarnalæknis fyrir utan tillögu hans frestun skólahalds eftir áramót. Ég kem með tillögu sem ég tel vera skynsanlega og svona bestu faglegu tillögu sem ég get komið með og síðan er það bara stjórnvald að taka tillit til annarra þátta og það er ekkit endilega víst að endalega niðurstaða verði nákvæmlega eins og ég legg til. En þú er þetta til af einhverjum ástæðum, þú taldir þetta geta heft útbreiðslu smita? Já, ég hef talið það og við höfum verið með smit aðalega hjá börnum á þessum aldri og dreifing þaðan, þannig að á þeim grunni þá lagði ég þetta til. En þú heldur það ekkit eftir hafa neinn afgerandi áhrif á þróun faraldursins? Ég veit það ekki, það verður að koma ljós. Og hér var að berast frétt, heilbrigðisráðherra hefur veitt veitingastöðum undanþágu frá fjöldatakmörkunum sem eiga að taka gildi á miðnætti. Þeir fá heimild til að taka á móti 50 gestum í hverju rými í stað 20, líkt og kveðið er á í reglugerðinni og gildir þessi undanþága einungis á morgun, Þorláksmessu. Við fjöllum nánar þetta í fréttum okkar klukkan 10. Vísbendingar eru að minni hætta sig á alvarlegum veikindum af völdum ómikron afbrigðis COVID en af öðrum afbrigðum samkvæmt nýrri rannsókn í Suður-Afríku. Þar virðist vera að hægja á útbreiðslu en í Evrópu ekkert lát á henni. Ómikron var fyrst greint í Suður-Afríku í síðasta mánuði. Fjórðabylgja COVID reis hratt þar í landi en nú telja vísindamenn að hátindennar hafi verið náð. Niðurstöður rannsóknar þar í landi og gögnum spítala innlagnir hafa aukið bjartsýni, þó og enn eftir að rannsaka margt tengt afbrigðinu. We see huge number of infections, but when we look at the hospitalizations and other severity markers for disease, we don't really see that much severe cases with Omicron. So I think it's really telling us good news that was not very severe because the peak has already Omikron hefur smitast hratt Evrópu og hefur bylgjan ekki enn að hámarki í álfunni. Í dag fóru smitin í fyrsta sinn yfir 100.000 í Bretlandi og heilbrigðisráðherra Frakka varaði við því að slíkt gæti gerst á næstunni í Frakklandi. Undanfarið hafa smitin verið 50.000 dag hvern hjá frökkum. Hertar aðgerðir taka gildi í Katalóníu og Spáni á föstudag. Útgöngubann verður nætur og aðeins 10 manns með að koma saman. Á veitingastöðum má vera helmingur af hámarksfjölda gesta. Pero entiendo que lo hacen por responsabilidad y lo agradezco que lo hagan, porque al final estamos hablando de un bien que es la salud y la vida. Yo creo que no siempre todo es el contacto físico. Yo creo que hay que intentar trabajar otras cosas y se puede hablar y gracias a Dios estamos al siglo 21. Fjárlaganefnd samþykkti í dag að veita 150 milljón króna viðbótarframlag til sálfræði þjónustu að frumkvæði stjórnarandstöðunar. Formaður nefndarinnar fagnar því að heilbrigðismál fái mun meira fjármagn við aðra umræðu fjárlaga.
Allsherjarnefnd gerir ekki breytingar á lista yfir heiðurslaun listamann. Önnur umræðan fjárlög næsta árs hófst á Alþingi á 9. tímanum í gærkvöld. Umræðan stóð til að ganga 4 í nótt og var svo framhaldið klukkan 10 í morgun. Meirihluti fjárlaganefndar hefur kynnt breytingartillögur sínar upp á 14 milljarða króna þar sem langmest fer í heilbrigðismál. Nú, við höfum auðvitað náð ýmsu fram bæði í heilbrigðismálunum og sérstaklega vil ég nú taka fram hjúkrunarheimili þar sem að daggjaldagrunnurinn er hækkaður og það er líka komið til móts við betri vaktavinnu tíma. Það er auðvitað risastórt mál. Nú, síðan erum við líka bæta í löggæsluna, talsverðum peningum bæði fyrir saksókn og rannsókn og til þess að styðja við þolendur kynferðisofbeldis. Allir flokkar stjórnarandstöðu nema Miðflokkurinn standa saman að breytingartillögum og benda á að ríkisstjórnin hafi vanfjármagnað marga veigamikla málaflokka og þau náðu samkomulagi sálfræðiþjónustu. Já, ég ofboðslega ánægður með að sameinuð stjórnarandstaða hafi náð þessu fram. Þess að 150 milljóna króna framlagi til að uppfylla lög sem felldu sem sagt sálfræðiþjónustu undir sjúkratryggingakerfið og félagi sér niðurgreiðslu á sálfræðiþjónustu fyrir allan almenning. Þetta skiptir mjög miklu máli og þetta sýnir bara hvað í rauninni hverju sameinuð stjórnarandstaða getur náð fram. Fyrst var það eingreiðslan fyrir öryrkja. Allsherjarnefnd Alþingis ákvað að listi yfir heiðurslaun listamanna verði óbreyttur og ekki komi nýjir listamenn í stað þeirra tveggja sem féllu frá. Nefndin hafi rætt ásakanir á hendur Megas um kynferðisbrot og segir Bryndís Haraldsdóttir formaður nefndarinnar mikilvægt að samfélagi læri eitthvað af MeToo-byltingunni. Já, og við erum ennþá stödd hér á Alþingi og atkvæðagreiðslan fjárlögin að lokinni annarri umræðu hún stendur hér. En það er nýbúið að gera hlét til þess að gæta ýtrustu sóttvörnum og þá er verið að spritta salinn og lofta út vegna þess að þær eru margir saman komnir að greiða atkvæði. En hér í Alþingishúsinu er gætt ýtrustu sóttvarnaaðgerðar. Það er ansi óvenjulegt ástandið hérna þar að minnstakosti 8 þingmenn sem hafa greinst með koronaveiruna, 4 starfsmenn og fjölmargir eru í sóttkví. Og þetta þýðir auðvitað það að hér eru margir varamenn sitjandi á þingi og margar jómfrúðaræður sem hafa verið fluttar þessa dagana. Hér eru líka boðið upp á daglegar skimanir, bæði PCR-próf og hraðpróf, svo ýtrustu varkárnar sé gætt. Atkvæðagreiðslunni henni líkur sennilega núna á 8. tímanum, þar að segja fjárlög að lokinni annarri umræðu og síðan kemur þing aftur saman milli jól og nýárs til þess að ljúka umræðu fjárlögin. Við ætlum að tala við Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra að lokinni þessari atkvæðagreiðslu, sýnum ykkur það í fréttum okkar klukkan 10, en segjum þetta gott. Aspin, í bili. Takk fyrir það, Jóhanna. Íslenska ríkið var í dag sýknað af kröfum 3 eldri borgara sem telja brotið á sér með skerðingum og ellilífeyri. Málið prófmál. Til skoðunar að áfrýja dómnum beint til Hæstaréttar og sleppa þannig einu dómstigi. Við megum engan tíma missa, segir formaður félags eldri borgara. Ákomið þessu. 3 liðsmenn gráa hersins höfðuðu málið á hendur Tryggingastofnun fyrir hönd íslenska ríkisins vegna skerðinga á ellilífeyri og heimilisuppbót á móti greiðslum úr lífeyrissjóði. Dómsuppkvaðning í málinu var í dag og var ríkið sýknað í öllum málunum. Þetta eru auðvitað vonbrigði en... Það tekið undir með stefnundu þessa máls að ellilífeyrinn sem að er mælt fyrir í lögum almannatrygginga, að hann sé eign og það er auðvitað atriði sem var tekist á í málinu og fyrsta skipti sem því er slegið föstu með afgerandi hætti fyrir íslenskum dómi. Þannig að það er svona önnur helsta niðurstaðan. Hinu staðan sem eru auðvitað vonbrigði fyrir stefnundu málsins er þá svo að dómurinn telur að þær skerðingarreglur sem að tekist á með málinu þær standist þessa vernd. Grái herinn hefur ákveðið að áfrýja niðurstöðunni og til skoðunar að óska eftir að fá að sleppa einu dómstigi og fara beint í Hæstarétt. Ef okkur leyfist það að sleppa Landsrétti, þá styttist tíminn í þessu öll saman. Það er bara mjög forvitnilegt að fá niðurstöðu og ég auðvitað bendi á það að það er stór hluti eða það er hluti af þessum hópi sem býður sem hefur ekkit voða langan tíma. Hefur ekkit fleiri ár til að fá niðurstöðu. Helgi segir málið varða alltaf 38.000 manns. Landssamband eldri borgara telur að skerðingin sé alltaf 73%. Þetta eru 45,5 miljardar sem að ríkið tekur til sín. Ingibjörg, ein stefnanda, segir að niðurstöðan sé vonbrigði. Það hefði verið skemmtilega að fá hérna betri jólagjöf heldur en þetta. Faraldurinn setur svip sinn á jólamessurnar í ár. Á Akureyri þurfa sóknarbörn að fara í hraðpróf áður en komið er í kirkju. Austfirðingar verða að láta sér nægja vefútsendingar og örhugveggjur. Í ljósi hertra samkomutakmarkana sendi biskupstofa frá sér leiðbeiningar hvernig messuhaldi skildi nú háttað.
Þar kom fram að með réttri útfærslu væri þrátt fyrir allt messu fært. Það væri þó í höndum hverrar sóknar að ákveða hvort slíkt væri gerlegt. Það eru þetta misjamt eftir kirkjum hvernig gengur að fara eftir þessum nýju sóttvarnareglum hér í Akureyrarkirkju. Ætti það nú ekki að vera mikið vandamál. Hér er hátt til lofts og vítt til veggja og auðvelt að skipta kirkjunni í tvennt. Við erum búin að fjölga eina athöfn, við erum með þrjár athöfnir á aðfangadag, barnastund klukkan 1, aftan söng klukkan 6 og svo miðnættumessu klukkan 11:30 og við förum fram á neikvæða niðurstöðu og hraðprófi, löglegu hraðprófi í alla þessar athöfnir og þá getum við komið töluverðum fjölda hérna í kirkjuna. Og þú sjálfur reiknar með að standa hérna og predika með grímu eða hvernig það? Nei, ég verð ekki það nærgöngul við fólk að hérna, ég get haldið þokkalegri fjarlægð þannig að ég ætla að vera grímulaus. Farin verður sama leið og í Akureyrarkirkju í flestum stærri kirkjum landsins en tilkynnt var í dag að í Hallgrímskirkju yrði tekið á móti 400 gestum jólin að undangengnu hraðprófi. Á Fljótsdalshéraði hefur allri guðsþjónustu hins vegar verið aflýst. Og við töldum það vera réttast og svona skynsanlegast út frá okkar aðstæðum hér. Við myndum eiga erfitt með að bæði framfylgja þeim reglum sem að búið að leggja fyrir og eins væri það ábyrgast gagnvart okkar sjálfboðaliðum, kórfólki og öðrum sem í sjálfboðinu starfi við helgihaldið. En þó skipulagt helgihald verði ekki í boði, gefst fólki kostur á vefútsendingu eða stuttri heimsókn. Bæði hér í Egilsstaðakirkju og í Seyðisfjarðarkirkju á aðfangadag, milli 4 og 6, þar sem organistar leika jólatónlist og verður lesi guðspjall og örhugveikjur og fólk getur kveikt á kerti og öllum sóttvarnareglum fyllt að sjálfsögðu. Þá að öðru. Guðmundur Felix Grétarsson sökk djúft í eiturlyfjaneyslu eftir slysið sem kostaði hann báða handleggina. Hann segist ekki hafa geta sætt sig við nýjan veruleika og því deyft sig með fíkniefnum. Hefði hann haldið áfram mánuði lengur, væri hann ekki á lífi. Guðmundur kom til Íslands á dögunum 11 mánuðum eftir að hafa gengist undir handaágræðslu sem markar tíma á móti læknavísindunum. Hann segir dagana eftir aðgerðina hafa verið mjög skrýtna. Og svo á næstu vikum þá í rauninni bara skiptið hendurnar húð. Það bara eins og snákur, það bara flagnaði að mér húðin. Neglurnar duttu af, þeir svona bara uxu fram og komu svona hól og kom bara nýja neglur undir. Já. Og það sem kannski kom mest á óvart er það að öll hár á handleggnum breyttust. Það var svona sem var svolítið skrítið þegar ég vaknaði. Það voru, þú veist, ég kannaðist ekki við hendurnar út að það var svona dekkri og grófari hár. Já. Og nú erum við bara eins og restin á líkamanum að mér. Í nýrri ævisögu Guðmundar kemur fram að hann hafi sokkið í mikla neyslu eftir slysið. Hann hafi bæði smyglað eiturlyfjum til landsins og selt. Hann fékk slysabætur og fólk sótti í að vera með honum því hann átti alltaf nóg af eiturlyfjum. Líka með hans þoldi þetta ekki. Þú veist, hefði ég haldið áfram í mánuði viðbótt þá væri ég bara ekki hér, sko. Ég bilaði mig lifrin eftir slysið og ég var ekki að hjálpa henni með neyslunni. Ég var kominn á þann stað að ég þurfti að fá lífraskipti en mér var neitað það út af ástandinu á mér. Mm-hmm. Ég er búinn að vera þarna í ykkur ár bara, þú veist, að drepa mig hægt og rólega. Þú veist, ég lifa af þetta slys og ég tek á því þannig, ég gerir bara illt verra. Þú veist, ég var ekkert að þjást út af slysinu 3 árum eftir slysi. Sko. Ég er að þjást út af því að ég gæti ekki sætt mér við slysið. Guðmundur Felix er gestur í Kastljósi í kvöld. Leigð jólatré njóta vaxandi vinsælda í Bretlandi. Lifandi jólatré eru leigð út í pottum yfir hátíðarnar og svo er þeim skilað aftur eftir jól. Já, flestum stendur valið að kaupa gervi jólatré eða lifandi tré. Á Bretlandi er þó kominn 3. valkosturinn sem nýtur sífellt meiri vinsælda og þykir umhverfisvænn. Skógarbændur í Cheltenham á Englandi bjóða í ár upp á 1000 lifandi jólatré til leigu og voru nær öll pöntuð löngu fyrir jól. I think people love the idea of keeping a tree alive, of not killing it for Christmas. Dee Kampling leigir sama jólatréð og í fyrra. Every year I hate seeing the used Christmas trees left on the side of the road. People just dump them. It seems that renting a tree is the most environmentally friendly way of celebrating Christmas. Hún skilar svo trénu eftir hátíðirnar og skógarbændur hlúa að því til næstu jóla.
Lestur jólakveðjana á Rás 1 er fastur liður í jólahaldi landsmanna. Nýjar raddir flytja kveðjurnar í viðtækjum landsmanna í ár, meðal annars Raust útvarpsstjóra. Jólakveðjur hafa verið lesnar í útvarpinu nánast frá stofnun Ríkisútvarpsins. Fjöldi kveðja hefur aukist jafnt og þétt og teygir sig nú yfir 2 daga, enda kveðjurnar ríflega 4000. Þó lestur jólakveðja sé nokkuð hefðbundin, eru einnig nýmæli. Nýmælin eru þau núna að jólakveðjurnar eru komnar inn í skjávarpið, í sjónvarpið og það rennur þarna borðið neðst og verður yfir jólin, þannig að fólk getur litið á það núna yfir jóladagana. Þulir Rásar 1 bera hitan og þungan af lestrinum, en í ár heyrast einnig nýja raddir. Jólakveðja frá Dalvík. Sendi ættingjum öllum, vinum og vandamönnum bestu jóla- og nýjárskveðjur. Það var auðvitað bara dásamlegt að fá tækifæri til þess að taka þátt í því og leggja þessu örlítið lið. Það eru dulitni sem að bera þetta auðvitað uppi. Og ég stökk inn og náði kannski 10 mínútum bara svona til þess að hleypa þeim í kaffi. Var ekki einn skalt í þér? Nei, ég sjálfur sér ekki. Því að ég er svo vanur því að hlusta á þetta yfir jólin að mér fannst ég að hafa heyrt þetta og séð þetta allt saman áður. Þetta er náttúrulega eitt svo mesti heiður sem að manni getur hlotnast í sínu starfi og ég er mjög spennt en líka pínulítið stressuð en ég ætla að taka þessu mjög alvarlega og vanda mig alveg afskaplega mikið. Þetta búin að undirbúa það mikið? Ég búin að vera að þjálfa röddina og var að drekka heitt vatn áðan en ég bara svo andstutt og stressið að ég bara hrædd að það skín í gegn þannig að ég þarf að taka góða að róa mig vel niður hérna eftir. Vera þú nú þekkt fyrir þinn yfirvega og rólega lestur, ætlar að nota sömu blæbrigði í lestri jólakveðina? Já, ég svona vona það, kannski ekki alveg sömu svona sama dulúðartóninn og ég er stundum með, kannski svona aðeins innilegri, en ég er sömuleiðis, mér finnst eins og Þórhildi þetta vera mikill heiður og ég er mjög stressuð fyrir þessu verkefni. Sendum ættingjum og vinum hugheilar jóla og nýjarskveðjur með þökk fyrir liðin ár. Við sendum ættingjum og vinum innilegar óskir gleðileg jól og farsælt komandi ár. Og þá að veðri. Ekki er von á teljandi úrkomu vestan til á landinu og því allar líkur á rauðum jólum. Eins og er verða lítilsáttar jél fyrir austan en samt spurning hvort þau dugi til að jörð hvítni eða ráði. Austlægar áttir verða í boði næstu daga, strekkingur syðst en annars hægari, hiti og og undir frostmarki. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánari yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir flytur okkur í kvöld. Heimsmeistaramótinu í sundi í 25 metra laug lauk í Abu Dhabi í gær. Heimsmet féll á loka keppnisteginum. Mikel Arteta, knattspyrnustjóri Arsenal, segir að það verði að hlusta betur á leikmenn ensku deildarinnar sem telja álagið allt of mikið þessar mundir. Og Los Angeles Lakers er í töluverðu basli í NBA-deildinni í körfubolta. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Snarpur skjálfti, 4,9 að stærð reið yfir við Fagradalsfjall í morgun. Yfir 2000 skjálftar hafa mælstar frá í gær. Það er sennilegt að nýtt gos hefjist á svipuðum slóðum og það síðasta. Grunnskólabörn voru í meiri hluta þeirra 318 sem greindust með koronaveiruna í gær. Sóttvarnalæknir segir óvíst hvort það hafi áhrif á þróun faraldursins að ríkisstjórnin hafnaði tillögumann sem að fresta jólahaldi eftir jól. Einkenni ómikron afbreiðisins virðast mildari en einkenni fyrri afbreiða COVID samkvæmt rannsókn í Suður Afríku. Ekkert látur á útbreiðslu veirunar í Evrópu. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Þessum fréttatíma er lokið. Verið sæl.